Pengerami Hari Raya Aidiladha ulih narak semangat beripai enggau kerjasama antara komuniti Sarawak. Kaban Parlimen Batang Sadong Rodiyah Sapiee madah, semangat beripai di pantai maya Hari Raya Aidiladha laban ulih dipedak mayu peranak bekerjasama nyaya capi enggau nyadung daging korban. Ia biar komuninya lebuh dirandau pemberita ba program Jelajah Kurban Batang Sadong kena hari dua. Rodiah madah baru pengawak ngagih ke daging korbannya mantu raban asnaf enggau mantu peranak ke berguna ke bantu. Rodiah ngau kaban Kunsil Negeri Adun Simunjan Awla Dris udah ngereja simbolik nyuak daging korbannya di enam genturung pendiau ianya Kampung Rangkang, Kampung Tanjung Kelaso, Kampung Sungai Puting, Kampung Rangawan Hilir, Kampung Rangawan Ulu ngau Kampung Terasi Ulu.